Иу къуырисӕрӕй иннӕмӕ адӕм кувынц уӕларвон тыхтӕм ӕмӕ сӕ курынц зӕххон хорзӕхтӕ. Уастырджимӕ кувӕн къуырийы агъоммӕ та хуыцаубоны вӕййы галӕргӕвдӕн. Ацы бонмӕ хицӕн бинонтӕ сӕрмагондӕй нывондӕн схӕссынц гал ӕмӕ йӕ куы аргӕвдынц, уӕд дзы байуарынц сыхӕгтӕн. Дзӕуджыхъӕуы Соколайы фырты номыл уынджы бӕрӕгбонмӕ сӕхи бацӕттӕ кодтой ӕгас кӕртӕй. Ӕргом дзуарӕй ракуырдтой, цӕмӕй фидӕн аз бӕркадджын уа ӕмӕ иннӕ ацафон та сыл ноджы хуыздӕр ӕмӕ рӕсугъддӕрӕй куыд сӕмбӕлой Джоргуыбайы бӕрӕгбӕттӕ, уый. Куыд райдыдта бӕрӕгбон Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕн, уый нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Уастырджи лӕппуйӕ лӕггӕнӕг, байрагӕй бӕхгӕнӕг, мӕ мӕнӕн рахиз фарсы гыццыл лӕппутӕ лӕууын. Уыдон куырыхон лӕгтӕ куыд сой, мӕ сӕ бон мӕнӕ мах куыд кувӕм, ноджы хуыздӕр куыд кувой, ахӕм ахадӕн сын балӕвар кӕн. Ӕртыгай чъиритӕ, бӕгӕны, ӕртӕ фӕрсчы ӕмӕ базыг, кӕстӕрты амейн ӕмӕ хӕларзӕрдӕ хаст, ӕргом дзуар, Уастырджийы бӕрӕгбон у ирон адӕмы хӕзна. Кадджын бӕрӕгбонмӕ алы хӕдзар, алы бинонтӕ дӕр сӕхи бацӕттӕ кӕнынц рагацау. Йӕ къух кӕмӕн куыд амоны, афтӕ кусарт дӕр акӕны. Хистӕр фӕкувы базыгӕй, дыккаг хистӕр фӕкувы ӕртӕвӕрсгӕй, ӕртыккаг хистӕр та физонӕггагӕй. Галӕргӕвдӕн у Ирыстоны стыр бӕрӕгбон у. Нӕ сыхбӕсты, хъӕубӕсты хорздзинӕдтӕ куыд цӕуа, куывдтӕ дзы куыд кӕнӕм, ӕртыгай чъиритӕ дзы, галтӕ дзы куыд ӕргӕвдӕм, Хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Ӕнӕхъӕн ирон адӕмӕн та Джорг баххуысгӕнӕг уыд, афӕдзӕй-афӕдзмӕ сыл хъӕздыгдӕрӕй куыд цӕуа, Хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Ӕрвылаз дӕр ноябры Джеоргуыбаймӕ ӕртыккаг хуыцаубоны вӕййы галӕргӕвдӕн бон. Уӕд бӕрӕгбоныл фыццаджыдӕр бацин кӕнынц, сыхгай галтӕ чи фергӕвды, уыдон. Дзӕуджыхъӕуы Цыколайы-фырты номыл уынджы цӕрджытӕ дӕр Уастырджимӕ кувӕн къуыри ӕххӕст кӕнынц фыдӕлты гъдаумӕ гӕсгӕ. Алы бӕрӕгбон дӕр афтӕ сыхбӕстӕй иумӕ мысайнӕгтӕ ӕрӕмбырд кӕнӕм, афтид Джеоргуыба нӕ, фӕлӕ Хетӕджы бон дӕр, алы исты бӕрӕгбон куы вӕййы, уӕд сӕ ӕмбырд кӕнӕм иумӕ, иумӕ фӕбадӕм, скувӕм, Хуыцауы ном ссарӕм. Хуыцауы ном ссарынц сыгъдӕг зӕрдӕйӕ. Сыхбӕстӕн иугӕнӕн бӕрӕгбон кӕй у, уый дызӕрдыггаг нӕу. Хистӕрӕй-кӕстӕрӕй ӕрбалӕууынц кӕрӕдзи фарсмӕ. Кувӕн къуыри сӕм райдайы къуырисӕры изӕрӕй, ахӕссы иу абонӕй иннӕ абонмӕ. Иугӕнӕн бӕрӕгбон у, ацы бӕрӕгбон Ирыстонӕн у йӕ сӕйраг бӕрӕгбон. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ йӕм фӕсивӕд кувынц, хистӕртӕ, кӕстӕрты фӕдзӕхсынц. Ӕмӕ йе ргыццылӕй нырмӕ мӕхи зӕрдӕйыл дӕр афтӕ лӕууы, нӕ хистӕртӕ-иу ацы бӕрӕгбонмӕ тынг зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Ӕмӕ мӕнӕ ам нӕ сыхы ахӕм кӕстӕртӕ цӕрынц, ӕмӕ цыфӕнды хабары мидӕг дӕр сын бабар кӕ ӕгъдау мӕ йӕ хуыздӕр мӕнӕ ам Ирыстоны чи равдыста ӕгъдау, уый ӕмбӕлттӕ уыдзысты мах кӕстӕртӕ дӕр. Ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр Цыколайы-фырты номыл уынджы фӕсивӕдмӕ аипп ӕмӕ фау ӕрхӕссӕн зын у. Алчидӕр сӕ бӕрӕгбонмӕ хӕссы йӕхи бавӕрӕн. Чи лӕггад кӕны, чи кусарты куыст кӕны. Сӕйрагдӕр сын у фӕлтӕрджын хистӕрты амындзинӕдтӕ ма рох кӕнын ӕмӕ сӕ раст фӕткмӕ гӕсгӕ ӕххӕст кӕнын. Джергуыба стыр бӕрӕгбонмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм алы аз мӕ алы аз кӕнӕм нӕ хӕдзары. Хистӕртӕ нӕм цы журынч, уыдон аразӕм. Уымӕн ӕмӕ нӕ хистӕртӕ дӕр кодтой, мӕ нӕ фыдӕлты фыдӕлтӕ дӕр кодтой. Мӕ мах дӕр ӕгъуымӕ ацы бӕрӕгбон кӕнӕм. Алчидӕр ӕгъуымӕ зоны ацы бӕрӕгбон Ирыстоны. Къуырийы дӕргъы адӕм сӕ хойрагӕй фӕдзӕхсдзысты сӕхи Хуыцауы минӕварыл ӕмӕ дзы курдзысты амонд ӕмӕ бӕркад, канд сӕ бинонтӕн нӕ, фӕлӕ ӕппӕт адӕмӕн дӕр. Бӕрӕгбоныл-иу ӕмбӕлдысты сыгъдӕг хъуыдытимӕ. Ӕртӕ боны раздӕр-иу адӕм нӕ хордтой нӕфӕтчиаг хойраг. Хӕдзары хистӕр-иу ӕнӕмӕнг скуывта ӕртӕ кӕрдзыны ӕмӕ-иу бинонты бафӕдзӕхста Хуыцауыл ӕмӕ йе сконд зӕдтыл. Ӕфсинтӕ та-иу фыхтой нӕртон бӕгӕны. Уӕвгӕ сылгоймӕгтӕн уыд сӕхи ӕгъдау ӕмӕ фӕтк. Ирон сылгоймаг нӕ сӕрбӕттӕны хъуамӕ хыссӕ ма скодтаид. Стӕй уӕд зӕрдӕрухсӕй, рӕсугъд фӕндтимӕ, рӕсугъд хъуыдытимӕ хъуамӕ скӕнай дӕ хыссӕ дӕр. Хыссӕй дӕр дӕ зӕрдӕйы уаг куы бавӕрай, уӕд къӕбӕр дӕр хуыздӕр фехъуысдзӕн, къӕбӕры куывд дӕр хуыздӕр фехъуысдзӕн дзуармӕ. Зӕгъын хъӕуы, ӕмӕ Цыколайы-фырты номыл уынджы ӕртӕ бирӕуӕладзыгон хӕдзары цӕрджытӕ сӕ бӕрӕгбоны куывд кӕндзысты ног цалцӕггонд аив бӕстыхайы. Уый уӕлдай цин ӕфтауы зӕрдӕты. Ацы аз ма иу ногдзинад – Джеоргуыба фыццаг хатт нымад ӕрцыд паддзахадон бӕрӕгбоныл. Республикӕйы хицауады уынаффӕмӕ гӕсгӕ бӕрӕгбоны райдиан официалон ӕгъдауӕй ссис улӕфӕн бон. Уый адӕм банымадтой раст уынаффӕйыл. Кӕдӕй-уӕдӕй нӕм Хуыцаубон у. Бӕрӕгбон бон мӕнӕн выходной у, кӕдӕй-уӕдӕй, фӕлӕ мӕнӕ бирӕтӕ кусгӕ кӕнынц ӕмӕ йой тыххӕй йӕ кӕнӕм абон. Цӕй тыххӕй иууылдӕр иумӕ ӕмгомӕй уӕм амой. Йӕ къух кӕмӕн нӕ амоны, уыдон та кӕнынц афтӕ. Ӕртӕ чъири дӕ хӕдзары скӕ, ӕртӕ фӕрсчы бирӕ адӕм кусӕрттӕ кӕнынц. Мӕ дзидза уӕй кӕнынц, ме уырдыгӕй ӕртӕ фӕрсчы балхӕ, мӕ дӕ хӕдзары бакув, Иосы ӕртӕ чъири ӕмӕ ӕртӕ фӕрскӕй мӕ дӕ бинонты Хуыцауыл бафӕдзӕхс. Таурӕгъмӕ гӕсгӕ Уастырджи ацы бонты адӕймаджы сурӕт райсы ӕмӕ не хсӕн фӕцӕры, кӕй фӕлваргӕ фӕкӕны, кӕмӕн та ӕххуыс. Ирон адӕмӕн кувӕн къуыри нымад у стырдӕр ӕмӕ уарзондӕртӕй иуыл. Йӕ нысан – удварн ӕмӕ зӕрдӕйы хорзӕх дӕ алыварс чи ис, уыдонӕн фӕхай кӕнын. Бӕрӕгбоны фынг канд кувинӕгтӕ ӕмӕ хойрӕгтӕй нӕ фидауы, фӕлӕ ма кафт ӕмӕ зардӕй дӕр. Гогаты Марат, Брытъиаты Феликс, Суанты Алан, ахӕм хабӕрттӕ.